Dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, sermota di bagasan sadarion, imana tersurat di Matius biddu onom ayat 10 sia rodi ayat 24. Songonoma hatana punang papungu-pungu hamu arta di banua tanoon, dina targagat tasik doho ngit-ngit, dina tarhali jala tertakko panakoi. Alai papungu hamu ma arta di hamu di banua gijang, dina so targagak tasik manang ngit-ngit, dina so tarhali jala so tertakko panakoi. Ai iya disiar tam disidoroham, palito ni daging do mata, molo hisar matami tiurma sude dagingmu. Alai molorwa matami holom ma sude dagingmu. Holom na iya tong anggo makolom panodang na di bagasako. Dakkauluan sadahala dua iduk, say hosoman na do nasada, haholongan na do nasada nari, hobaran na do nasada, tuisan na do nasada nari. Dakkauluak kamu debata rap dohot mamon. Ido sahatna damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, na didokni turbukon ima asa papungu arta di banua gijang. Ado na didokni arta, na didokni artai ima akka na dapot jalan naboi niahan dohot na pinapungu marhite ulaun manang usaha ni jolma. Di masa ni Tuhan Yesus na didok na arta ima akka hasil na nidapot siya tano manang siyan atas ni tanoon. Ima arta naulosego binahen ni ngit-ngit manang tasik. Dang dapot malua jolmai siyan arta portibi, binahen akka narekot hamoraon nang arta gabirikot situtu di parnguluan ni jolma. Matius doho Lukas jojo manaringoti aka arta portibion, binahen gudang do gabisego binahen ni jala gudang do namadabu tu bagasat dosa binahen ni arta. Songod dia do pangalahot tamaradopon artai, Tuhan Yesus mangalehon pangatusyon na songon na tersurat di turbukon. Alani rekor situtu idauta ganup na sahata na tersurat di bagasa turbukon. Na perjulu ima taringot tu parsatu kinodo arta portibi, imana boy idauta sian ayat 10 sia sahat rodi ayat 20. Damang dainang torop do jolma na gabi mamora di arta portibi, sian na mangulahon na jahat. Boy mabangut jabu na marmengo-mengo, marpahian nauli jalan apa tupahon akka hagid jangon ngiroha nang jukat ngiroha. Luhut na ngulu nang gugu na sida dipake laho pamorao dirina. Luhut na ngulu nang gugu na sida dipake laho pamoraho dirina sadiri. Jaladang diida akan narikot di bagasan parnguluon di donganna, manang aka donganna asing, manang jolmana asing. Dia hidu arta portibi sia lomoni rohana, ujungna mabahim madabu jolma itu bagasan hautoon na sadiri. Di siala dang bebotoon niya kajolma si songoni pasangap pod debata. Nung nga ditabuni ho jolma si songoni dirina siya nadupan ni debata. Jala didok rohana naung nadinggan si tutudo na pinatupanay. Nalahosal po do sa sudena na adong di atas tanoon. Songoni nang jolmay sa diri pe nalahosal po do.
Dang tarbuan di jolmaya gia aha ulus nape usurgui di siala luhut nado laho salpu jala marhaujungan sia tanoon. Molo salpu do luhut na ahama na tau patu pahon niaka jolma nian dia dupan ni Tuhani dalam margogo manian mangalului artana soolo sudai di Lukas 12:15 di dok. Jaga mahamu, pasidik kamu manasa hahulitun, ainang pemar lobi-lobi harap, dada sian artanai nguluna. Dang nagabe salan yang mamura, dang nagabe salan yang mamora, molo siad dalan nadinggad do hamoraon nai. Alai ipe salpu dulu hutna, dang nagabe salah mamora molo sian pasu-pasu ni debata. Jalan tinupahan ni debatado ulaun manang usaha ni jolmai. Jadi dang tarbahin ni jolma be nian makulit ai sosiat dirina pasu-pasu alai siat debatado nama nupahi jolmai martiti asi ni anak manangaha jala manang dia pena adong di bagasan ngolupta dan sian portibioni alai gotoon di saluhut jolmama siat debatado haroroan ni portibi dohot nasa isina. Apostol Paulus madog di surat Kolose 3 ayat 5. Atong gunuhamu maruas muna akan aditanoon parmainanon akudaron ritingi roha pisap-pisap naroa rodi pangahution ima pardebataon naliban. Damang dainang marhite turpuki dido sarupa do hamok kusod di arta portibi dohot namanobba debata siliban molo namanobba portibion. Jadi dang adong labana molo holan napuna arta portibi hai parsatu kinan doi sude ape dang diboto pasangat kon debata napa dua hon marhite terputaon di ayat 20 sada ai ia disi artam disi dorohan damang dainang ahado naum marga di rohata molo naum dapo alusna disi marohata molo umarga do artana di portibion didirita tardok mai parroha portibi jala parsatu kinan molo di arta portibio do di hamoraon na do rohatta gabe nomor 3 matuhani di bagasan rohatta olo gabe lupa jolmai tutuhan di siala holan namang yahi arta portibi dohot hamoraon na gabe lupa tu parmingguan punguan nina porsea partangyangan dohot akka ulaon na tinonahon ni Tuhani tu jolma dia do nagabe ha Solomon ni rohata hepeng dohot arta portibi do manang Tuhan depata unang magabe us Soloman manang rumik kotan hepeng doho arta portibion maribakon Tuhan depata. Di ayat 22 satu ayat 20 tardok manang didok madisi palito ni daging domata palito ima namanodang molo mata do nagabi palito ni daging mata na hisar patuduhon akan adenggan alai balik sa molo mata na hulum mabuan tu hahulumut tu daging molo sega do matata bakol do hita mangulahon manang aha doho denggan mata madok roha lapatan na natar surat di si mata na madok rohatar roha do na mangarahot jolma molo dinggad do rohani jolmai tuna dinggam maibana mangarahot dirina alai balik sa molodang denggan rohani jolma
itu aka na suding gamma ibana diarahon. Ado na patut majaga roha asa manotong dinggan ima hata ni debata na mangoloi jalan na uduk di hata ni debata ido parroha na dinggan manang parroha na torang. Di sialani i asa adong manodangi palito ni dagingi ringgas matu mangihon hata ni debata jala uduk mangoloi di saluhut sakap ni debata na mangihut na paupaton yaya 24 dak kauluan sadahalak 2 iduk arta portibi manang hamoraon sipata dipaki Tuhan Yesus do madoki mammon sian hata siriak namar lapatan hautungan manang laba jojo do dipake Tuhan Yesus hata odeng namar nida jolma naung ni rajaan ni harta portibi dang tarbahen ni jolma marholong ni roha di harta portibi huhut marholongi huhut makaholongi debata gabe jolma naung ni rajaan ni harta portibi dang tardo be naung ni rajaan ni debata di siala harta portibi hamoraon mana kepeng nama ngarajai dirina ikon sadado debata si sobaon dang tarbahen ni jolma manobba debata alai huhut manobba portibion atong damang dainang tayahima artana di banua gijang nani rajaan ni debata di sido artana so ulu segu tadok mau liate di Tuhan naung mamasu-masuhon arta portibion asa rajaan ni jolma marhiti pangarajayon ni debata ibaga sadirit David artina damang doho dainang debatama na mangarajai hita dinalaho mangarajai ganup nasa naung nilehon di debata di hita jala tabahen ma nasia debata mulak pasangapon debata debatama mamasu-masu ganup nasa parnguluota songoni nang pakubasyota di harajaon lain. Amin.